Oh, sneaky bastard. Sneaky bitch. Oh, your plug, bud. Your plug. Thank you. Still your cover on? Yes. The fuck? Oh. Oh. En train d'appeler quelqu'un. Hein. Oh! Fuck! We still have a friend on that corner. Yeah, we have a friend. Yeah. Yeah. C'est un contact magique? Dans la cabane? Ok.
Yep. Magic, je suis là. All right. Non, j'avais changé de place. Bon. OK. J'ai juste mon handgun, moi. Batterie est morte. On gagne, c'est correct. Hein? Ouais. Container jaune, puis t'as skinny ou mid-mid. La petite grosse boîte, là. Ça? Oh, ouais. Il était en arrière, il était là. Puis container jaune à droite. Je le watch de proche. Mid. Ouais. Puis jaune. L'autre. OK. Les cabanes à droite, au bout. OK. Gauche. Droite. À droite. Mais moi l'avoir, mais qu'il soit proche. Avec bord de en pote. Droite, c'est le random. Ouais, skinny spawn. Ouais. Let it come. Don't fight him. Let it come. Dans la fenêtre. Dans la fenêtre à droite. Dans la fenêtre du bout. Kenny est là, dans le vide. C'est le gunner. Okay, he's dead. Good job. But there's another one inside. Shit! No. No, Doggone. Reste là, flash reste là, reste là. Laisse ça. Enlève ça. Enlève le. Ah, je sais. Il est dedans. Ensuite quoi? Ah. Oh! C'est un rebound ça ou? Ah, c'est un rebound, ça sonnait pas super. Il est dedans. Hit! Yep! Oh shit.